siin vaatame, mis siis selle elu edasi lindistamine. Ai, siit nemoodi ta ei... Mis moodi see asi siin nüüd toimibki, igatahes. Aprilis 17. jätk enne 33. aasta lõppu, loodates, et ikka jõuame enne lõppu asjad lõpuni alustada. Siia peale ei jäägi miskit. Ühesõnaga enne 33. aasta lõppu. Loodame, et saame asjadega lõpetanud peale 17. Mis meil on siin vähem kui kuu aega aega. Aga peab saama. Lootma uskuma ja lahendusi leidma. Ei tea, kuidagi tindista see asi siin ühtega teispidi. Ja siis jääda. No. See asi siin vaiki jäi. Kas see teine oli meil siin? Vaatame, laseme selle üle. Oota, kisi. See idee nüüd siin tulema peaks. Ja miks ta ei tule? Teip, teip, mik leidud? See kindlasti pole see. Ta proovime siis siit poolt. Ja nüüd veel ta siis...